Estoy triste y nadie lo ha notado, que comencé a escribir cuando fui encarcelado en mi propia cárcel, que yo me he condenado, que fui mi propio reo, solo me he castigado, de todos apartados menos de la tinta y el papel. Quiero dormir de día, no recordar nada del ayer, sé que lo conseguiré, subiré solo mi edén, me olvidaré de todo menos por lo que comencé, lo lograré, lo juro por madre y por Dios, de tantas lágrimas caídas por las noches se me fue la voz, pero me siento mejor, solo me he concedido, me siento Lucifer, fui un ángel más caído, no quiero volver más viejo, no quiero quedar en el olvido, y si me voy quiero dejar mi música en bocinas haciendo ruido, estoy haciendo lo mío, no estoy haciendo daño a nadie, estoy con mis alucinaciones y desórdenes mentales. No quiero que por nada del mundo escuchen estos familiares, no quiero que vean los pensamientos que tengo ni mis carnales, ni que el psicólogo vea que tengo problemas y daños muy graves. Solo quiero escapar, sentarme, ver las olas del mar, sé que estaré tranquilo. Yo ya corté ese hilo, el que no me soltaba, muñecas lastimaba, polvo en el cenicero, fui la cabra más loca. Discúlpame mamá por escribir esta nota.